Et. Ipagos mo. Lagay mo ni. Lagay mo ni. Sa camera te. Imis kasi rin mo na. Yan. Sige ni. Ay, paimingipan mo madam. Yan. Itagay mo ang sabaw. Ngayon. Yan, yan. Tingin ka dito madam. Pigar-pigar lang. Uy. Yung may laman to, madam. Yan. Uy. Ito yung madam. Garpi ka. Ikaw tayo ba? Andahan. Sige. Lagi lang. Buwan ito. Okay.